Lasi nelitum laso ahavar arat atum abang akari. Mate la nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen isi ningduk abang ke lalo. Laso aningkan aphan, laso arong ahavar ke lake dak Manja Hidim Teron pen ha Disama number 2. Labangso tovar ajak keding ke 9 kilometer ave. Seta laso pining an ke council nangkachari ta ningkan throksi kep kethom ne anta parchi-etlo. Seta laso tovar abang ke pini arni lapu la-ansi dolo. Lasi lake nelitum ningdukpik, lapen nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen sitame ningduk chepaklanglo labangso tovar kememe ajok. Pi apot ma pulo tangte lapu-an ajak keding pen pini arni sitame mesen atovar itum pini keding dulonglelang ke chitrak ta meme, chihinso ta meme. Lasi laso abang ke nelitum non kachari bom BJP a-government atum chipindak ithai mene. Itum a-government abang ke development a-government pusi nangtum chipulo. Sitame laso ahavar vanglo pute nanglitum name laso ahavar ajoine pen nanglitum chipindak nangdakji la. Nanglitum chipindak nangdakji pen chipindak inodakji la. Lake nelitum nanglitum therong dak lake. Development ahormu dak itum kipulo do. Lasi nelitum abang ke development ajat nangne, kenangji la tovar nang. Tovar nang nelitum ajat nangnelo. Lalo nelitum akemang mate nelitum ning kehang abang ke isi. Mumbai asor kevang ke pidun thek, lapen te Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day ahut Mumbai pen kevang kelun kekan arong aje aphan ke crore crore tangka tame nanglitum pajirdun thek, pidun thek. Sitame nelitum lak Lumbajong arat mate labangso arat Manja to ha Disama number 2 arat akesung aphan nanglitum government atum mate council kachari atum seka isi nangtum khorcha itum pidet ma. Nelitum la-an nangkelangsi let ma la-an monit monor do pu nangtum laso apot nanghok pon itum tu dal bi padobon neli ta social media along si theklong. Halaso ahut Horen Sing Bey MP haihe ko MP election campaign ahut vanglo, laso tovar chechak tekanglo, lapen puthot non latest la Bidya Sing Engleng non la Diphu along MLA Bidya Sing Engleng aphan a-campaign ahut pusitame alanglitum vanglo, halaso ahut kechechak tekang ke Bidya Sing Engleng jongsi kehailo pulo tangte ha Manja Hidim Teron pen Disama number 2 an abang ke tovar keselam chengponpo pusi lake non akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-chief abangsi kaningjelo. Sitame pini arni abang ke Horen Sing Bey ta hailo, Bidya Sing Engleng ta hailo, lapen Doctor Tuliram Ronghang ta hailo. Seta laso tovar ke selam, selamle. Lasi labang itum ningdukpik. Lasi nanglitum un-e pulote rat aphan chongthui nangne, rat aphan chechak nangne, rat atum pini arni nanglitum alamthe pensi pini nang lampu ta kachonghong dolang. Tame hala Horen Sing Bey sitame ningkan pho kechoklo, tame alangli sim thangta ave. Bidya Sing Engleng ta ningkan kethom kechok thupo, thangta sim bon avela. Lasi non kedobom akehai Doctor Tuliram Ronghang a-CEM ko-an to nangkajinso ponji ne, nangkelang ponji ne, alangli lam chak ateng pen. Lasi itum prapjin pen pini arni nanglitum theklong phronglo. Lake nelitum komane aphan kesorsaji, komane aphan keputoji pu dak itum ave, sitame nelitum arat akesung. Ate Lumbajong arat akesung si nelitum sitame Lumbajong Youth Team an arjapdunlo, lapen dak laso ahavar arat atum aphan sitame akesung nangkepajok thekji aphansi nelitum lason alamthe sitame itum ningjelo. Komane aphan itum against pu alam ave. Lasi nanglitum alam chak prapjin pen nangchepaplengji aphansi nelitum ahin pen choningri dunlo. 9 kilometer pu labangso ta siksak do ahoklo, nelitum siksak olo. Neli pining pen ko-an ma ladak theklong bomlo je batai batai a-ruling party kehai ho kecheng pen ASDC akai lapen Congress akai lapen non BJP akai laso hahon bom ahut sitame nelitum ladak labangso ali jo non ta theklonglo jo, nelitum ajo phelo ketut hang pasingthu tekang, asang pakhu tekang, mane ka poktot ip-at. Nelitum aphan ta labangso asa-o tovar nangpite pusi nelitum pinsoma ahin pen chonrilo, lasi alangli Tuliram sir aphan ta, Kardom sir, nangliphan ta choningrilo, nangli henlo recho, lasi nangli henlo kejaji abang, nangli henlo kepiji abang, lasi nangli prapjin pen dak nelitum Lumbajong along kesiksak konatsi ahin ahin arvi-e kedolang ma nangli matha parsik kung la nelitum aphan la tovar nepame pisen pulote nelitum la osomar kacharli ko-an mane don pen ko-an mane puri nangji university an padunji aphan kisuman osomar aning hang do lahai kamatha ta nani na chingkoi-it pulote kopilo, nani na tuser pulote kopilo, nani patikum tu akeng chinglokli pulote kopilo. Lasi lahai alam aputhak nelitum siksak dokoklo, lasi la tovar abangke nelitum aphan la Hidim Teron pen pu Sigeng Hanse la 9 kilometer la nelitum aphan prapjin pen la election aphrang aphrang nelitum aphan nangdro pira, akam nangpaklang pira, nelitum aphan ning pangsamra, nelitum aphan tovar nangpi aphan nangli bor-i tha sar, Tuliram Ronghang. Election po pulote pine JCB vanpo, konane atiplong pasut lut, bokang lut. Konane abang ahem niti pahuk lut po, thokang lam. Anke ho arvi jangpo, anke gari kejang angthak thak. Kopulo ante mane ahem niti bukdang lut po, anke ladak thokang chompo. La election aphrang lo pulote labangke thekdunlong, sitame ahokpet labangso ali kebonai po ho pini ke ho. La-an an meter nangji ho pu ke nelitum theklonglelang lapen ne henlo keklemji pu abang nelitum theklonglelang.